Spet slišim eno politično prasico govoriti, spet se pritožuje, sam pritožuje se. Zdaj pa ti meni povej, ti prasica hudičeva krokarska črnorana, prodana duša hudiču politična hudičeva duša. Pa ti meni povej. Spravi, jaz bi po tvoje morala biti srečna, da sem živa, pa cela, pa brezdomska, pa na cesti, pa da trpim tukaj v Sloveniji, pa da se pustim maltretirati vam. Zato bi jaz morala biti hvaležna, ne? In se ne bi smela nič pritoževati, ne? Spravi, zato se jaz ne bi smela pritoževati tudi pod razno, zato ker to je privilegij, da se jaz vam pustim maltretirati, pa manipulirati, pa uničevati mi življenje, pa mi krasti, pa me poskušati v grob spraviti. Zato bi jaz morala biti hvaležna in se ne bi smela pritoževati v Sloveniji, ne po tvoje. Sicer ti v zaporu prestala, jaz ti povem.